Kardom kado aphanta, puthot neli pini nanglitum aphan sitame lapuson video bonai ponthulo. Mane ilitum patu mehet jong, ilitum Karbi te Karbi pu, ilitum Karbi Amei padoponlo Kheroni along, Phelangpi along. Lasi kisuman penang an dak kethek damlong, social media along kethek damlong lapente monit atum aning honduk si paklang abang dovek. Anpente monit atum penang an alam mokha hita klang-olo. Muthur porot ilitum abang kisuman atum abang aning chithithepin. Ilitum non abang labangso PGR, VGR alongle along pen aron regi atum aphan, dak pen Bihari atum aphan, kengsangso atum aphan tharle nangji, phlung nangji pu aputhak alam abang ilitum arideng klik pen chesong, ili Karbi te Karbi, ilitum dhorom party song chipupe pin pen si ilitum chesong bom. Ardi doklom ilitum chesonglo. Labangso chesong ilitum ajor ingtang raklo, ingtang kringlo. Puvoiphit sitame non abang ilitum kethek damlong ke, mane ilitum Karbi kechesong ajakong pabop, kebop ason. Mane lasonsi ilitum theklonglo non abang ke. Ilitum lasi pudam nang. Ilitum pudamte Karbi Recho. Karbi Recho ke ilitum kadokave ta chinilo. Ilitum Karbi Recho pute kethenei lo. Ilitum sitame chinilo. Alangli sitame Karbi Recho sitame alangli sitame social media press along nang me chipilo. Mane tarik 11 arni Karbi te Karbi pu labangso Karbi Amei along chetongji aphan sitame alangli social media along chipi-et sitame patumi ason chetongdundedet abang ke ilitum isi mahung mimi lapente ning ke-oi. Nelitum lapuson kematha abangphu dovek non abang ke. Lasi kopi apot tong nangchetongdundedet ma abang ke ilitum tame matha dam meme, kaprek ason matha dam meme alangli Karbi Recho aphan tame. Alangli sitame chetongvek nangji pulo. Ta nangchetongdundetlo. Apotsi pi apotsi nangchetongdundetlo Karbi Recho labangso tumi ilitum Kheroni along Karbi Amei padolo. Nangchetongvek nangji pulo ta nangchetongdundetlo. Lasi kopi ason ne kopuson kopuson pen sitame ilitum chininedetlo, nangchetongdundetlo. Lasi ilitum social media along tame theklonglo. Kadokave an theklong phronglo tumi labangso meeting along. Ilitum Karbi Recho aphan panongpi kursi sitame bi ta namasi pu masi ilitum social media along theklong mati di, ilitum thekdiklonglo, ta vangvedetlo. Kopi apotsi vangvedetlo, friends atum, nanglitum ta chini ma? Ilitum chini sinang. Kopi apot ma laso ason bak alam do, akos do la kevangve apot ta pusi ilitum abang matha dam meme lo. Kalang lo friends, vangvedetlo. Ilitum ke mane patumi labangso Karbi Amei along ke Karbi Recho chetongdundetlo. Apote ilitum aro chethan damthute ilitum Karbi atum, ili mena Karbi atum edur ot abang hedi lapuson prekpri aphrang pen tame. Non ason tame ilitum kechesong labangso PGR, VGR along alam ke ilitum kechesong, ili Arleng Karbi atum ingtang raksi ilitum chesonglo. Puvoiphit sitame non aphi-ong labangso alam political ta ho nane nane si alam vangro. Anke ilitum angbong chesorsa tap, nane tangka kerung, nane poisa cherung, henten lahi, komatne ke amena yungyung aphan, komatne ke ale aphan, lapuson alam si klangthu parvek. Mane abang ke ilitum chokha damlo, Karbi Anglong Autonomous Council akhai Doctor Tuliram Ronghang tame chechaklo. Puvoiphit sitame aningkan ningkan chiklo chiklo tame lapusonsi apor padambomlo. Labangso PGR VGR alongle along ketharleji, kephlungji alam abang aphilo. Tame itum het sitame ilitum Karbi Amei dobom adut sitame alangli sorkari gaonbura do-an, gaonbura sison do-an aphan pangrumsi mane longle patta muna iya di henten lapu-an abang important pironglo friends atum. Ilitum pudam ilitum chematha damte itum aphan nangpangkre nangna. Laso bangso ilitum khei, ilitum Karbi khei kechesong nangpangkredun nangna. Lapente angno angno atum sitame lapuson non apor thu nangkejongdun henten ke ilitum ta ineng honduk meme, ineng oi meme ili Karbi atum lapu-an arlo ma. Lapuson alam ilitum chematha meme friends atum. Lasi jat lapu-an friends atum, patumi nanglitum live dam bang dam, mane Facebook along, mane page along tame lapuson ilitum ineng ke-oi, ineng honduk chepaklang vi. Puvoiphit sitame isi alam friends atum, ilitum ineng chepadown nangne ilitum. Labangso kechesong pachunvek nangji masi ilitum jat pen tame bor-i nangkokpo, itum bor-i ta bor-ivek nang, chun chunvekji. Apotsi la PGR, VGR alongle along ke labangso kechesong chun chitik ilitum ta ington ta nangne. Kadokave atum sitame Karbi Anglong arat do-an, East West lapen atok ano do Karbi atum sitame nanglitum tame chesong nang, chesong rapet nang. Tumi chesong pule, tumi meeting along pule ilitum Karbi Recho vangvedet. Komatne vangvedet pule lale kejut la, kejut si lo. Ilitum pu kalilang. Lake ilitum nonsi kecheng thulang. Anke ilitum chengthubom nang lapuson kachesong, ilitum mena mena tame, emena ikhi dat chirung tame mai meeting tame ilitum chetong nang. Labangso eviction si tik ke nangli neli ilitum Karbi Anglong arat dan masang ne friends atum. Kalanglo, nanglitum penang an jirpo jirpi korte ingjir atum tame neng oi, lapuson chepaklang abang dovik, oi pis tame neng oi nanglelang. Okay. Mane kejut koi kelelang, ilitum pajut long nangne, aro kachesong ington nangne, PGR VGR along eviction si tik ke. Rang friends atum. Lasi jat le puno tumi sitame ilitum chopha Dorsing Ronghang, Dorsing Ronghang si puthu Karbi Recho kalanglo. Alangli Karbi Recho sitame ilitum along nangchetongdundedet pusitame ilitum kopi ason pen kopi kos pen dokok tahai. Alangli ke ilitum Karbi pen recho lo ti isi arnam si ilitum, inut arnam si ilitum kehok. Jakong thetan abangphulo, powerful abangphulo. Puvoiphit tame chetongdundedetlo, puvoiphit tame chetongdundedetlo ne, koson pen ne. Ta ilitum mai meeting along bam te asap unon adut abang ke, ketherak nangju ason, mane, emena majority Karbi, majority Karbi ason itum theklonglo. Ta kecheng, non next tame ilitum lapuson step, kaprek step tame dengpon nang, klempon nang, chesong nang, PGR VGR alongli along keche kebi aso aphan, bheri kengsang aso aphan, aron ri pen kedo atum aphan jongsi phungphit tik ke ilitum dak chesong ington nang ne friends atum, kadokave atum aphanta. Neli ta neli ning asap o ke-oi do chelo, ning handuk do chelo, tumi ason, amei ili Karbi amei along lapuson alam keklang. Ilitum jat jat nane party, political party atum sitame amena nongjung le aphan kemane ason aphan pranam eklang pahedi. Sabe ning koi do chet. Puvoiphit sitame itum kechesong ington nang ne friends atum. Kardom kadokave aphanta.